Madalena Soares de Oliveira, mai husi munisípiu Viqueque, daudaun ne'e hela iha aldeia 5 de Outubro, suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo, loroloron sempre tuur iha dalan ninin diresaun Fatumeta nian, fa'an hahán no bebida sira. Madalena iha diferensa fíziku, tanba sofre moras jenétika, nune'e nia fíziku la aas hanesan ema sira seluk. Madalena mak oan feto ikun husi maun-alin na'in-lima. Bainhira sei ki'ik, sira-nia inan-aman hakotu ona peregrinasaun moris iha rai-klaran ne'e. Nune'e sira hela ketak-ketak ona. Hahú husi ki'ik kedan, Madalena hela iha orfanatu Madre Salesiana sira-nian, munisípiu Viqueque, no foin mai iha Dili hodi kontinua nia eskola iha ensinu sekundáriu no universitáriu nian. Maski ho kondisaun fíziku hanesan ne'e, nia nunka lakon esperansa, sempre forsa hodi hasoru situasaun moris ne'e. Madalena ho badinas, loroloron hahú husi dadeer to'o kalan, sempre atende kliente sira ho oin hamnasa. Joven ho tinan 30 ne'e remata ona nia estudu iha universidade, no hakarak tebes atu servisu iha edifísiu, maibé dala ruma ho nia kondisaun fíziku ne'e sai barreira ba nia atu hakat ba oin. Ha'u remata ha'u-nia estudu iha Universidade da Paz, ha'u koko ona ba apply ona Ministériu da Saúde, kona-ba Aleijadus ne'e iha Becora, maibé la liu, entaun ha'u iha inisiativa, ha'u hakarak atu halo negósiu ki'ik de'it. Hetan suporta husi biin ho maun. Tanba iha sobriña barak, entaun ha'u biasa ko'alia ba sira karik mak hanesan ha'u servisu, entaun imi tenke ser kontinua. Maski ho rendimentu ne'ebé ki'ik, tenke ser kontente nafatin para atu hala'o be atividades ne'e. Hakarak duni atu servisu iha kantor maibé tanba ha'u-nia kondisaun hanesan ne'e, entaun biin ho maun sira karik ó bá apply maibé la hetan nafatin, la buat ida, ó halo negósiu ki'ik, ami suporta ó. Ne'e mak agora tuur atu halo negósiu ki'ik. Hakarak ita atu loke be bengkel ho be nasa maibé tanba orsamentu la iha, entaun la buat ida, ami fa'an ida-ne'e ki'ikoan-ki'ikoan, husi ki'ikoan mak kuandu sai boot. Ita labele moe, wainhira ita-nia lima ain sei kompletu ne'e, ita lalika moe atu halo be. Karik iha inisiativa atu halo negósiu ki'ik, halo tiha de'it hanesan fa'an pulsa, sigarru sira, fa'an ai, ita lalika moe ida, wainhira ita moe ne'e, kecuali ita na'ok ema seluk nia sasán, ita moe. Maibé ho buat ne'ebé mak ki'ikoan, ho ita-nia kosar-been rasik, tenke ser esforsu an, kontente nafatin hodi halo ita-nia atividade sira. Iha Dili, Madalena hela ho nia biin Evangelina. Loroloron Evangelina prepara hahán hodi nia alin bá fa'an iha dalan ninin. Hanesan biin-alin, sira sempre suporta malu, tanba kaben husi Evangelina husik ona nia. Inan husi oan na'in-lima ne'ebé sei ki'ik, iha responsabilidade boot no tenke esforsu an mesak hodi sustenta nesesidade família nian. Evangelina dala ruma atu lakon ona esperansa hodi kontinua moris, tanba naha-boot ne'ebé nia hasan loron ba loron sempre aumenta, ho nesesidade no ezijénsia husi oan sira. Maibé Madalena hanesan alin sempre iha nia sorin, la husik nia biin atu mesak de'it, nia sempre iha hanesan motivadór ida. Evangelina agradese tebes tanba iha alin ida hanesan Madalena, maski ho kondisaun fíziku hanesan ne'e, nia sempre suporta nafatin nia biin, ho liafuan motivasaun no mós asaun. Hanesan durante iha ami família laran, iha ami na'in-lima maibé nia mak hanesan ikun. Entaun iha ami moris ne'e desde ami sei ki'ik hotu ami inan-aman ne'e la iha ona. Entaun ha'u nu'udar hanesan biin boot, ha'u-nia maun boot iha. Maibé nia sari família, entaun oras ne'e ema iha hotu liur. Be ami mesak ne'e, entaun ha'u mós ho ha'u-nia situasaun hanesan ne'e, katuas oan mós bá, hanesan husik hela ha'u ho ha'u-nia oan sira. Entaun ami mesak hela ne'e, entaun ami rua suporta malu. Nia mós eskola, eskola hotu, nia wisuda iha UNPAZ. Maibé tanba nia kondisaun, nia situasaun hanesan ne'e, nia kuandu bainhira hanesan bá halo atividade, nia hakarak ho ninia eskola ne'ebé mak nia hasai, kursu ne'ebé mak nia hasai, nia vontade iha, nia hakarak atu bá apply servisu, maibé ohin loron ita-nia rain nasaun mós hanesan ne'e servisu la iha, entaun nia ami rua fó suporta malu. Duké ita tuur de'it, sé mak atu fó osan ita, ita na'in rasik halo inisiativa rasik, ita buka rasik osan. Oinsá ita bele halo negósiu ki'ik ida-ne'e, uluk ha'u foufoun ami fa'an mina-rai. Maibé tanba minerais mós agora folin karun, entaun ami rua foti desizaun dehan ita fa'an fali to'ok nasi kuning. Entaun buat sira ne'ebé mak nia bá tuur bá halo, halo sabiin, ha'u hela te'in, depois nia bá tuur bá fa'an. Ami na'in-ualu. Ha'u-nia oan, oan mada, ho tan ha'u-nia alin mane ida, sobriñu ida, mak sira eskola hamutuk ho ami hela ne'e. Nia ema ida ne'ebé mak hanesan forsa maske ó-nia situasaun, ó-nia kondisaun ne'ebé mak nia hasoru. Maibé ó-nia kondisaun ne'e nia nunka lakon esperansa ba ninia be situasaun ida-ne'e. Nia sempre iha vontade saida de'it, nia sempre iha vontade saida mak nia hakarak halo, nia fó hatene ha'u, depois hanesan ha'u nu'udar biin, ha'u sempre suporta. Agora mak foin tama ba fulan rua. Negósiu fa'an mina-rai, maibé tanba situasaun mina-rai agora fa'an karun, entaun ami orsamentu mós la to'o ba ida-ne'ebá, entaun ami halo fila fali de'it nasi kuning. Kontinua nafatin se bainhira mak hanesan be ema sira mai hola ne'e hanesan iha, entaun ami kontinua nafatin halo. Maske ho rendimentu ne'ebé ki'ikoan, maibé ami nafatin halo. Tanba ho ita-nia nasaun ne'ebé servisu la iha, ohin loron ne'e juventude barak mak la iha servisu. Maske sira tinan-tinan ne'e sempre iha wisuda ne'e barbarak, iha be universidade barbarak mak fó wisuda ema. Maibé la iha, na realidade servisu ita-nia lapangan kerja ne'e la iha. Entaun ami mós la'ós dehan ita hein de'it ba governu, bainhira mak governu atu fó osan. Governu antes atu fó osan ida mós liu husi dalan ida. La'ós dehan katak ohin ó bá husu nia fó kedas, ne'e la iha. Presiza mós tempu. Ema hotu moris mai ho nia natureza. Destinu moris ema ida-idak nian la hanesan. Bainhira esforsu an no la hatene kole, la rende ba situasaun saida de'it, susesu sei hasoru nia iha dalan ne'ebé nia luta ba moris di'ak. Entaun ami mós iha inisiativa di'ak liu ita buka rasik, duké ita laran metin de'it ba Estadu ka ba ema seluk. Ita mós buka rasik, depois ita hein. Mana ita ko'alia dehan atu sufisiente ka la sufisiente, ita nafatin haka'as an halo buat ne'ebé mak ita bele, ita halo nafatin. Atu rendimentu ki'ikoan, maske dala ruma ita lakon esperansa tanba ita tuur dala ruma ita osan ita gastu ba be sasán sira-ne'e liu ida-ne'e. Maibé dala ruma loron ida-ne'e osan ne'ebé mak ita gastu hasai, osan tama fila fali la hanesan ne'e. Maibé ita nafatin pasiénsia halo. Tanba buat ne'ebé mak ita hakarak, ita hatene katak Maromak ne'e sempre ajuda, tak loko matan ba ita saida de'it. Difikuldades ne'e barak. Hanesan ha'u-nia situasaun rasik. Ha'u-nia la'en mós hanesan husik hela ha'u-nia oan sira ki'ikoan hotu. Ha'u inan faluk mesak. Maibé ha'u fiar katak Na'in Feto Jesus ne'e nunka husik ha'u mesak. Ha'u agradese tebes. Ha'u agradese tebes tanba maske ho situasaun ha'u-nian hanesan ne'e, ema hotu husik ha'u, maibé ami rua nu'udar biin-alin. Saida de'it ami rua sei fó korajen ba malu. Saida mak nia hakarak, saida mak ha'u hakarak katak buat ne'e bele, ita pasiénsia la hala'o hamutuk. Maske nia alin ikun, maibé dala ruma nia mós hanoin luan liu. Dala barak ha'u nu'udar biin, ha'u mós sei hanoin tau eskola ne'ebé mak la hotu, ha'u hanoin ne'ebé mak la hetan, ho situasaun ida-ne'e, nia mós sei motiva fó hanoin ha'u dehan biin, ita tenke buka dalan halo hanesan ne'e, halo hanesan ne'e mak di'ak, se tuur hanesan ne'e de'it ita hanoin de'it la to'o, maibé ita mós tenke buka. Husu ba defisiente tomak iha Timor laran, maske ho ita-nia situasaun, ita-nia nasaun ida-ne'e hasoru difikuldades oioin. Maibé la signifika katak ho ita-nia moris, ho ita-nia situasaun ne'ebé mak ita ida-idak hasoru, la'ós atu taka dalan ba ita ka atu labele, ita labele halo buat ida. Ita iha hanoin Maromak tau ita iha hanoin para saida mak ita bele halo. Na'ok mak labele. Maibé bainhira buat sasán saida, servisu saida mak ó halo, hodi ó-nia kosar-been, ita tenke agradese nafatin. Ha'u husu ba defisiente iha Timor laran tomak, labele lakon esperansa ba moris ne'ebé mak iha, maibé ita tenke agradese nafatin. Ema ida-idak moris ho nia planu, no hakarak atu planu ne'e bele atinje, maibé labele toba mehi de'it, maibé hadeer ho mehi ne'e, hodi kesi metin hamutuk ho esforsu, nune'e dalan sei nakloke atu hakat tuir, hodi hetan susesu iha moris ne'e nia naroman furak tuir mehi ema ida-idak nian. Sente triste, kontente, i hotu, ita haree kondisaun hanesan ne'e, ita atu halo nu'usá, ita tenke ser ne'e kontente para atu hala'o nafatin moris ne'e. Karik mak hanesan, ita hanesan tuur, loron tuur, triste, ita lakohi atu halo buat ida, oinsá mak ita atu hetan osan uitoan para halo fali be atividades ruma. Atu ha'u ho mana iha inisiativa ami rua be sira halo hanesan ne'e para hanesan ajuda osan uitoan seluk ba be sobriñu sira-nia eskola, la kos, la hamba, la koran. Osan ha'u entrega ba biin, hanesan bebida sira-ne'e laiha, maibé hanesan hahán nian ne'e, Oira hotu fila fó ba biin, depois hotu nia mak maneja fali, balun rai ba atu selu ba subriña sira eskola, balun halo fali sasán hodi te'in hodi fa'an. SD nian, to'o mai iha SMP ne'e, husi madre sira, madre husi Saleziana, to'o iha sekundária nian, madre husi Saleziana sira mak suporta ha'u. Maibé wainhira mai iha universidade, husi be ha'u-nia maun, ha'u-nia biin sira mak suporta. Sin. SMA? SMA madre sira mak nafatin suporta. Madalena nia istória moris nu'udar lisaun ida atu labele rende ba situasaun moris, bainhira iha vontade rasik, buat hotu sei fasil atu hetan.